Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Edda hottú Rohingya refugee, aijja 10 bosór furar gái, hotá buijjó né? Repatriation military hoóbbar sailó, gorí no failló. Mog bagi loi edde Amerika loi miliyóre, Bangladec loi miliyóre hoóbbar sailó, Doctor Yunus sáb yai, tamar buni yai no failló. Doctor Yunus sábe de asé, aijja Romzanor maze de asé, onorar baf-mar hoboror muúntu zaiyóre ziyarot goráiyóre ruza héçe rakíbolla añára kucíc goijjúm. Yíano búl giyói. Te ehón Bangladecor maze ze nuwa hókumot uçí aiccé, Tarek Zia. Íba yó poweror maze aibá, aái mottor de asé Rohingyar mutallek hotábattá hoiyé, íba ekkán ham goijjé. 11 zon mani 11 uwá department loiyóre de asé, uggúa committee banaiyé, Mohabiha Apu buli hoiyóre, Rohingyar repatriationor mutallek zedún gorá foré Bormar loi, duniyar loi, nenga dega loi, Rohingya refugee loi, toi 11 zonor maze 11 uwá department. Toi ítara ham ó alek alek gorí, hone ki ham goríbo, ítarare zimmadari diyóre de asé hín toiyar gorí raikké, zetúnor maze Rohingya refugee re repatriation gorá foré, effort gorí den de, fotafot gorí di feli fare fán, agottú banai raikké diri. Toi ar dhákottú military hókumot, ar dhákottú Mog bagiye de asé Arkanore kobza gorí félaiye. Military hoódde añí Bangladec loiyóre hotábattá hoói dini dece, ziín decóttu bar kúla neli táigiyé goi Rohingyar hotá hoódde ri, ítarare repatriation goráibolla añí hókumot loi goríbo de. Hátiyar dujje de, accá, añára Mog ókkol loiyóre no. Iya. Toi Bangladecor hókumot zendilla poweror maze aiccé, híbar de asé ambassador Rangoonor maze, Naypyidaw maze de asé, Min Aung Hlaing loiyóre de asé, dol ói immigration óite hoggúa department loi dol óiye de asé, tará mocuwara goijjé Rohingya refugeer mutallek, repatriation goráibar mutallek. Toi Doctor Kholilur Rahman ó hotá yián hoiyé, Rohingya refugee repatriation goráibolla joldi tún joldi tarár hók loiyóre, tarár decor maze tarare foóñsai dibolla. Te yiánor mutallek soiya, ek dhákottú Bangladecor committee banaiye, ar ek dhákottú Arkanor maze Mog bagir kobza, Mog bagire hono Mog hókumot hoiyóre aijjó hono duniyai yó accept no gore, honikka aijjó accept no gore, hono dece yó accept no gore. Ar ek dhákottú Mog bagiye kobza goillé yó military hoódde yián Bormar dec. Hé, añí aijjó hókumot, military aijjó hókumot, military hátor maze. Ar ek dhákottú NUG hawai hókumot. NUG hawai hókumote military no sá, lekin Mog bagire sá, tokriban, tokriban. Tará ze PDF asé, Mog bagir loi miliya fán lage. Te ehón sual óiye de, Rohingya refugee re hár hátor maze repatriation gorá dibo de, ar keéngorí dibo de? Héçe to hono Amerika goli no faribo, Sina bekkún hábelai ehón. Te Rohingya koumore, Rohingya ókkolore repatriation goráibo de, ítara hók loi ítara zominor maze keéngorí dibo de, ar háre dibo de? Yián beci dhoóñr sual foida óiye bái yián. Gom gorí onora buzi so, bábi so. Rohingya hálot mumkin hondilla óibo hoóde zinis yián. Ekkán mani beci bába, sinta bábana gorá forede hotá. Kiyólla Amerika eçe hát di no faribo. Sinaye de asé bekkún hábelai. Sinaye military hókumotore gili félaiye, Bangladecore gili félaiye. Bangladece de asé, óde óde Sinar mocuwara loi goijjé buli buzóm committee íba. Tóile manúic refugee re fargarai dibolla buli ziín tará sidin ókkol gorér. Dekí de ar dhákottú Mog bagir kobza. Tóile Rohingya koumottú lagedde, añárattú hono Rohingya koumottú hono Arkanore alek gorí hókumot gorá no forer. Rohingya koumottú mor buzá mozin, Rohingyattú hók lagedde. Rohingyare goijjé de zulumor bodola yián alek, yián ICC, ICJ courtor maze mamela soler. Yián hítara goríbo, buijjó né? Lekin Rohingyar hók loi ere Rohingyar zominor maze Rohingyattú zai fara foredde, safety security loi. Tóile endilla hár hátor maze zai faribo de? Hone di faribo de Rohingyare safety security? Kúlata magar dare zai no farer. Kúlata magar faisala loi hono Rohingyare repatriation goráibo de no, añár zana mozin. Sinaye zettót maze hát diye, Sinaye zettót maze Bormare gili félaiye, Bangladecore gili félaiye, eçe Raciaye hát diye, tóile eçe kúlata magar hono ham solibo de no dekír. Buzón né? Tóile Rohingyattú repatriation ówa foredde mor buzá mozin, ze Rohingyare hók de, ze Rohingyare Rohingya hoi maniyóre hók hári loi de, yián de, ítarar hátor maze repatriation ówa foredde. Buzón né? Héndilla óile háre dibo fán lage? Yián ekkán sual mottor bottu, onora báfiyóre buziyóre hoiyó hotá gán. Ziyól hánattú hálasi baade hoil de hotá iín en lager añáttu. Te eçé midiyat hoile hoódde, Malaysiar maze de asé, Mogor ziba community asé, ítara de asé, Mogor dec banaibálla buli Mogor uggúa eçé gase giya goijjé. Buijjó né? Program goijjé de, buijjó né? Iínor mutallek Doctor Imungye de asé, ziyól hánattú hálasi mottor de asé, Rengunor maze, íte Rengunottú táir hotá yián, ítarar mutallek hotá hoiyé de, Malaysiar maze Mogor dec banaibálla ziba giya goijjé, eçé guli tuli zalaiye zalaiye, en ten hoile malla. Toi héçe ítarar hórak foddúa. Buzón né? Íte mani Rengunor maze zibá Arkanor munci só asé, Mogor íte iri, munci ari. Íte de asé Mogor partire de asé gom no hoódde. Íte Mogor diyan golot en hoódde. Tuáñra aiyóre militari golo eçé. Nizor decóre somalibolla en hoito saádde íte, buijjó né? Ítar hotá gún no buzír, eçé likké de leká yián loi homot. Buzón né? Minggar hotáre buz no fari, uzor Allah eçé buzí no fari. Te hakikotor maze yián mottú furanor dóilla lager, agor hotár dóilla lager né? Te ehón de Mog bagi ókkole minggare dei no fari. De Aung San Suu Kyi zomanar maze minggare bon goijjíl de hotá yián loi. Buijjó né? Aung San Suu Kyi bon gorí baade militari hókumot aiyóre taré eri diyé, kiyólla militari hókumot to ítar beci zorurot. Íta ei Mog híine to Rohingyare genocide goráiye de militari hókumot diyóre, hotá buzón né? Etolla militari hókumot to ítar beci zorurot óiye. Etolla ítare ziyol hánot eri diyé de Aung San Suu Kyi to ana tin gorí baade, buijjó né? Te íte yián, yián loi Mogor hélaf. Mogor e party hélaf. Hálake Mog bagire ítara tuli diyé de. Buijjó né? Militari hókumot uddá mili zuli Rohingyare genocide gorí bóli ítara tuli dil de. Ítarar demak maze uán no accíl. Nafti háiye Mogottu demak yián táibo né? Añára de Mog loi Borma loi mili zuli Mog bagire tuli di, Baá Pata party tuli di, 969 gai banaiyóre de asé Rohingyare genocide goríbolla loi, dec sára goríbolla hók ottu marum gorí añára program gorír. Ítarare Mog bagire de polai dir. Mog bagi ine hono age zaiyóre hono añárar loi hono bokaus goríbo ni, yián tarár demak no. Buijjó né? Óde óde ze hotáre bul Mog bagire de tará bolaiyé. Rohingya de tuáñra mili zuli decóttu nelai félaiye haçi mari. Te Mog bagire de bol beci ói giyói, emon militari te Arkan hári loi félaiye. Hotá buzón né? In lekin goitté bekkúne mili zuliyóre, e Mingga tará, e Cingga tará, Uira tará, in bekkún mili zuliyóre mocuwara diyóre goijjé. Rohingyare genocide, buijjó né? E hotá ande mahon no accíl de. Hé, Rohingyare de añára genocide gorí duñrer, hók ottu marum goillám, thík asé. Hono abar Mog bagi añárar loi bokaus goríbo ni? Yián tarár demak no, nafti háiye matá inot. Baade yián zat maze Arkan Moge hári félaiye. Te e Mingga Mogottu biçi giyé goi. Buijjó né? Íte ehón militari hókumot. Militari to tar zorurot hísabe, Aung San Suu Kyi bon goijjíl de, ítare ziyol hánot eri di félaiye. Mor kiyólla yián ziyol hánot eri di motor hoil de hotá, Mogor mutallek hotá, buijjó né? Hé íte Mog ítara dei no fare. Íte Mog bagir hélaf ehón. Hotá buzón né? Te ar bout lamba hotá hoiyé de, añí lamba no gorí, kini gorí cúruttu boni né, ítarar hotá buz no fare. Uzor Allah wa. Añí andaz gorí hoiyón de hotá wa, buijjó né? Buzóiyo kualar. Foila cúrur maze endilla buzóiyo zodi Rohingyar bútore táito, Rohingya bout age hók fai zaito goi. Rohingya bekkúne buzi faro. Emon kessú hotá hoódde manúcor hotá fúno. Tuñí media uggúa, media nam di, Rohingyar media nam diyére, gorónor bútottu 100 moto hók. Ítara Mogor tole deri íba ezzon no, héçe aró 6 lak Rohingya táki giyói tokriban. Buijjó né, hín bekkún Mog bagi tole. Buijjó né? Tuáñr uggúa fuare basaibálla, tuáñr óu ek familyré basaibálla buliyóre, tor mediare aros goijjé deri. Tuñí media ola hísabe tuáñrttu ekkán demak maze no aiyé. Tuáñrttu ekkán demak gorón no accíl, ekkán idea gorón no accíl, tuáñra media salódde no né, media ye uggúa insanore gom insanore hóraf banai fare, hórafore gom banai fare, media hoó diben dile. Ítarattú honó hotá, honó ham goitté beci ucíyar gorí ham gorá fore. Demak wala, buzóiyo de kualor. Hotá buijjó né? E uggúa fua, óu uggúa familyre Moge zulum no goríbolla buliyóre, tuáñrttu hoó foijjé deri. Lekin tuáñr hoó wan, hoiyó de yíanor zoriya, Mog bagi tarif goijjó de yíanor zoriya, tuñí uggúa fuar tarif goijjó de, óu uggúa family tarif goijjó de. Kiyólla Mog bagi zulumottu basibólla. Hotá buijjó né? Tóile tuáñr e fua híba, óu uggúa family zoriya, tuáñr tarif gorá yíanor zoriya, tuáñr media hísabe tuáñr hotá yían loi Mog bagi ókkole ki hásil goríbo yían zano né? Demak maze yían asé né? Buzóiyo de kualar. Tuáñr hotá yían loi, tuáñr hotá yían aam maincé hoiyé de no, media lai hoiyé de, Rohingyar media tarif goijjé de Mogor. Buijjó né? Yían loi Moge ki hásil goittó sadde, ki hásil gorí faribó yían zano né tuñí? Tuáñr demak yían aiyé né, buzóiyo de kualor. Moge ki goittó sadde? Arkanor maze Rohingyar fuain ókkol loilére, ettú óre, ottú óre, hoóñza zedde, bahana defang gorí, indi di, undi loi féledde. Hín kela goré, duniyar support ula goré de no dekór. Duniyar support ula goré de no dekór. Ar tuñí goródde, hoódde, hoói, ziyán tarif goijjó. Ezzon no, ebe ek family dóro. Ek family tarif gorí fura Rohingya 40 lak dufai diye no yo. Moge hotá, tuáñr mediar hotá yían loi, Mogore tarif goijjó de hotá yían loi, Moge duniyar muúntu ki hásil goríbo yían zano né? Moge Arkanore Mogor dec banaibálla saádde yían tuñí bol dila diya. Tuñí mani fura Rohingya bol dila, tuáñr ibá Rohingyar media. Ibá aam ende Rohingya no. Ibá uggúa Rohingyar media hísabe tuñí Mog bagi tarif goijjó de yían duniyare dehái, Mog bagi híine ki hásil goríbo zano né? Mog bagi ki hásil goittó saádde sóge no dekór, demak no aiyé, buzón no aiyé, buzóiya de ebe yar ki hoiyum, duniyar bekkín buzóiya kuwalo. Yían demagot no aiyér. Ar zonore seder beder en hoibar agottú, tuáñr demagot maze gadar hé durunto demak nái. Ó kissá hondilla wa. Bolod goru uggúa loi de, gada uggúa loi asé, e gurat baindí, bolod gorure fottí din hal zoi tuli za. Gada ya hoódde bóle, ó uçá gada, ya uçá bolod goru, hoóde, ebbere hoóde al, bina al toile ebbere uçí tákis, no uçís na. Buijjó né? Óde girós aiccé bina azan diye, hozorot, agottú al zori bóle aiccé, e bolod goru ar no uçé, filló no uçé. Toi emon to girós hoóde aijja hoóde gada bóle zo. Buijjó né? Aijja gada bóle zo. Íba óilde gada solla. E tuáñra ki hotá endilla no hoiyó? Hotá endilla no hoiyó, sai hoó sai. Buzíbo de hotá kuwalo. Hotá ín fúniyore juab no di no faridde. Moge Ruáinggare hín dase Ruáingga Mogor tarif gora diyore, Moge ki hásil goitto sádde yián tuáñra dehór. Demagot yián aiyé né. Fonná hín de no foros. Fonditta hotá hokkán cíkkos. Ar zonore dase, elómdar maincóre, siyasotdar maincóre dase bura bála hoór. Buijjó né? Gal bon goró na. Aijjó ken gal kúla raikkó. Gadar demak to tuáñrattú asé né? Gadaye to buzí fari hotá yián.